Caanṭha kan petu Pathian min thangṭhat si ko seh. Ka hnulei zarh ah ka chiat chairman simi a Thai pa Thai pa nih phone ka chawnh i tuan lei i pangap le hawlhawn le a ṭha nih an sakmi hla kha keimah nih ka phuahmi si sa ko hna seh tiah a timi um i keimah nih ka phuahmi si tiah a ti tikah hin kan lung a nuam tuk. Inn caan ah hi Khrihfabu ah hi ti bantuk hla dawh a ṭha tukmi music thiamnak zong in tling taktak in a kan phuahpiaktu hi kan Khrihfabu chungin minung pakhat a si i cu cungah cun kan lung aa lawm tuk i cu cung cu kong ah cun hika hmun in lunglawmhnak kha vun langhter kan duh i la kan phuahpiaktu tuni kam cungah lunglawmhnak nganpi ka ngei. Pathian nih thluachuahnak pe chin ko seh kha kan hun chim ka duh. Ni zanlei caan ah hika hmun ah hmunkhat te kan i pum hna i kan Bawipa Jesuh Khrih kanmah kan caah a thihnak ningani caan ah Good Friday ti a si. Hi caan ah hin hmunkhat tein Pathian kan biak hna. Kan zapi te hika hmun ah kan rat tik hna ah Pathian bia rel ṭi ding ah sawm kan duh hna i kan duh tein kan Bible ca kan rak rel ko hna lai i Isaiah ngan 53 a hme pakhat in a hme hleihnihnak tiang kha hmunkhat te ah dusa tein rel ṭi ding in kan sawm hna. Isaiah a ngan 53 a hme pakhat in 12. Isaiah ngan 53 a hme pakhat in 12 tiang cahmai 822 kan hmuh a si ahcun hmunkhat te ah rel hna usih. Mi nih khan an atu i an chimmi a dah an rak kan zumh khawh hnga? Hi thil ah hin Bawipa kut aa tel kha aho nih dah an hmuh khawh hnga? Vawlei ca i a kheumi thingkung bantukin a sel cu a rak ṭhang. Cucu Bawipa duhning a rak si. Zoh kan duhnak hnga dingah i dawhnak le rumnak zeihmanh a ngei lo. Iang zeihmanh a ngei lo i a pumrual zong a chuak thiam. keimah nih ka rak rel lai. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 15 in ka rak rel lai. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 15 in mi vialte caah a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhanmi pa ca i an nunnak hnga caah a si. Cucaah ahohmanh hi minung rel in ahohmanh hi minung rel in kan tah ti hnga lo. Voikhat cu Khrih kha minung rel in kan rak tah ve. Sihmanhsehlaw atu cu cu bantuk cun kan tah ti lo. Mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, nunning thar kha aa thawk cang. Hi thil vialte a tuahtu cu Pathian a si i Pathian nih cun Khrih thawngin kannih a ral a simi cu a hawi ah a kan thlen i midang zong a hawi i va ser ve rian cu a kan pek. Cucaah kannih kan biapi cu Pathian nih mi vialte kha Khrih thawngin hawi ah a ser hna ti hi a si. Pathian nih an sualnak kha anmah sualphawtnak ding caah cazin chungah a khumhpiak hna lo i kanmah cu a hawi i a kan sernak bia chim kha a kan fial. Cathiang kan relmi kan zapi te ca Pathian nih chungah kan kan seh. Ni zanlei caan ah hika hmun ah minung tampi kan rak chuak hna i tampi lunglawmhnak ka ngei. Good Friday ti si i hi caan ah thawngtha chimnak caan kan hmuh zong hi kan lung aa lawm khun. Ni caan hi chungkhar tling tein hmunkhat te ah kan i pumhmi hna caan biatak zong a si cucu a sunglawi khun tiah ka ruah. Ni caan ah hika hmun kan rak i pumh tik hna ah Bawi Jesuh Khrih a thihnak ni hi zei ruang ah dah a ṭhami ni Good Friday a si hnga ti hi minung tampi nih nan ruah cio ve lai ti ruahnak ka ngei. Baibal ca nih a kan chimmi cu Bawi Jesuh Khrih a thihnak chan cu tiah a ti. Korin cakuat pahnihnak ah Paul nih a chimmi cu Bawi Jesuh Khrih a thihnak chan cu minung nih hin an nun chungah anmah ca lawngah nung ti loin anmah ruang i thihnak a ing i a tho ṭhan mi pa caah an nunnak caah a si. Hika hmun ah a rak chuakmi nulepa u le nau hna, hika hmun ah kan rak i pummi Bawi Jesuh Khrih kan ca i a thihnak chen a ruang bik cu nangmah le keimah hi kanmah ca lawngah nung ti loin kanmah ca i a thimi thihnak in a tho ṭhanmi Jesuh Khrih ca kan nunnak hnga ding ca a si ti kha chim cu a si. Pathian nih minung hi kanmah le kanmah kan nunnak ding ca mah ca i nun hi a poi tuk rua lo tiah ka hmuh. Zei ruangah ti cun Baibal ca nih a kan chimmi cu minung hi anmah ca lawngah nung ti loin tiah a ti bantukin kanmah ca tiang lawng kan rak nunnak chungah hin nunnak a poinak cu a um i kanmah ca lawngah nung ti loin Pathian ca nun khawhnak hnga ding ca a nung ding kan sinak kong kha nun caan ah hin Baibal nih a kan cawnpiak cu a si. Pathian nih remnak kong ah a chimmi ah Paul nih a chimmi cu hitin a ti, remnak tuahtu dingah Pathian nih a thlahmi a si tiah a ti. Baibal chung kan hmuhmi cu mi zeihmanh nih Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang, a nunning thar kha a thawk cang tiah. Cuti bantukin nunning hlun a lo i nunning thar aa thawknak hnga ding caah a thawktu le a tuahtu cu Bawi Jesuh Khrih Pathian Fapa kha a si. Cu Pathian Fapa hmannak thawngin cun Pathian nih remnak a hmumi kan si tikah Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Zeitindah a tuah tiah cun Khrih thawngin a ral ah a simi kha a hawi ah a kan thleng. Hlan ahcun Pathian ral kan si. Pathian he hmunkhat ah um ti kho lomi kan si nain Pathian he hawikom kan si khawhnak hnga ding caah cun cucu Khrih thawngin a si. Bawi Jesuh Khrih vailamtahnak cung i an tahnak thawngin nangmah le keimah hi Pathian hawi kan sinak cu a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi cu a si. Kanmah nih kan tuahmi thawngin le kanmah nih kan va tuah khawhnak thawngin a si hrimhrim lo ti kha Baibal nih a kan hmuhsakmi cu a si. Judah miphun hna nunnak ah tuanbia chungah kan hmuhmi cu zeidah a si ti cun nawlbia hi kan zul lai i nawlbia zulhnak in hin khamhnak kan hmu lai ti hi Pharisee mi hna le Judah mi hna an cawnpiaknak cu a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih khamhnak a rak sermi hi nawlbia thawngin a si lo i minung tuahsernak in a si lo timi kha Paul nih Paul ca chungah a kan cawnpiak lengmangmi cu a si. si. Nihin caan ah Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak thawngin hin nangmah le keimah nih nunnak tlamtling kan hmuh khawh nakhnga ding caah le kanmah ca lawng ah nung loin amah ca in kan nun khawh nakhnga ding caah lam a sialtu cu Bawi Jesuh Khrih amah pakhat lawng a si kha nihin caan ah chim. Hi cuti bantukin kanmah hi Pathian hawi kan si bantukin midang zong kha Pathian hawi si khawh nakhnga ding ca ding ca nangmah le keimah zong hi ka hmun ah ṭuanvo a ngeimi kan si ti kha Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu a si. Pathumnak ah hika hmun ah vun chim ka duhmi zei a si ti cun sualphawtnak cazin cazin chungah khumpiak loin a hawi ah a kan ser cang tiah. Sualnak a ngeimi kan si ko. Sualnak palhnak a ngeimi kan si ko bu ah kan sual phawtnak cazin chungah kan sualnak le kan palhnak vialte ṭialnak vialte cazin chungah ummi kha cu chungah cun vancung ling hi a sual ti lo tiah Pathian nih a timi a si. Ni caan nangmah le keimah hi Pathian nih kan nunnak, kan sualnak hi kan sual ko a sual ti lo a kan ti caan. Cuti bantuk Pathian le nangmah le keimah minung le Pathian rem khawhnak timi hi hi vawlei minung sinak in zuam khawhmi a si lo tikah hi vawlei cung kan tonmi thil phun zakip in a kan cawnpiak ko lai ti zumhnak ka ngei. India chung kan i pumh tik hna hin Biakinn an kam ning tete hi phundang te a si, aa dawh ngaingai. Vailamtah tung in khawm in hai dong hna law. Vailamtah hi nan ke lei le nan awk lei le a lai nak pakhat um i. Bauchan le kan chim ning ahcun hika kap le a ke le hor i ummi a laifang a si lomi ah hin misual pahnih hna an tah ve. A laifang hi Bawi an tahnak vailamtah cu a si. Misual pahnih karlak ah an tahmi vailamtah hi a ngaingai ti ahcun nangmah le keimah kan thihnak hnga ding caah vancung ling a thihnak hnga ding caah Pathian Fapa kha a ra i a nunnak a pek i keimah thi hau ti loin a sernak cu Pathian min Pathian nih a kan dawtnak timi cu cu bantuk cu a si. Kanmah kan nunnak ah amah nih kanmah kan ai ah kanmah zaka ah a sa a kan cuh piak a nunnak a pek a si. Cun caan ah hin thih na hau ti lo. Zungzal nunnak a kal khawh nakhnga ding caah hi thihnak chungah hin Pathian Fapa van bawi Fapa a simi Pathian an in ni ah thihnak a tuarmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih vailam tahnak ding ca i a va kalnak i a lamtluan ka hi tluk in a zultu hna, amah a daw tukmi hna, kum thum chung te aa hruai hna i a cawnpiakmi hna nih an tlik tak, an kal tak dih. Pilate hmai ah an chuak i a dawtmi a zultu nih a lei rawi. Peter nih zeitik hmanh ah kan kal tak lo a ti nain a kuat i a kal tak. Dawt tukmi nih kaltak zeitluk in dah a fak ti cu a tuarmi lam in nan thei lai. Cuti bantukin sualnak an puh i Pilate nih a sualnak ka hmu lo ee tiah a ti. Herod zong nih a sualnak pakhat hmanh ka hmu lo, thi awk tlak in sualnak ka hmu lo tiah a ti. Sihmanhsehlaw Baibal nih a kan chimmi cu Bawi Jesuh Khrih cu Judah mipi hna nih that ko thah siseh tiah an ti. Pilate nih a bia an khawh ti hna lo caah an bia an khawh ti hna lo caah thah si ko seh tiah a ti. A dia ngaingaimi si cu. Sualnak a ngei bak lomi a si. A dik bak lomi a si. Sihmanhsehlaw Baibal ca nih a kan chimmi cu hitin a ti. Temhnak a in cu ka rak duhmi a si ko. Thihnak cu ngaihthiamnak tlunternak raithawinak a si. Pathian Fapa hi ti bantukin a kia loin vailam cung i tahnak ding caah sual an rak phawtnak hi minung mit in cun a dik tukmi a si ko nain Pathian nih cun temhnak a in cu ka rak duhmi a si ko tiah a ti. Zei ruangah tiah cun thihnak cu ngaihthiamnak umtertu raithawinak a si. Cacun ni caan ah hin Bawi Jesuh Khrih hi vailam cung i an thahnak hi a thihnak tiang sawsawh lawng a si lo i nangmah le keimah Pathian le minung kan i remnak hnga ding ca cu Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A hawi ah a kan sermi a si. Cu hawikom si ding ahcun ni caan ah hin Baibal nih aan sawm hna ti khan caan a sawm ta ding cu a si. Bawi Jesuh Khrih a thihnak thawngin Ngaihthiamnak timi Pathian nih a kan serpiakmi raithawinak, sual ngaihthiamnak raithawinak peknak cu Bawi Jesuh Khrih a pek cangmi a si caah cu cungah cun lunglawm tein na nunnak a pek ka sawm ka duh cu a si. Caan tampi ah Pathian nih a kan dawtnak hi ka tuak zungzal i zeitin dah a lo hnga ti hi ka lung ah a um ngai. Hi thualchin hi ka kut chungah um tikah hin a lang ti lo, a tla. Pathian nih a kan dawtnak, Pathian nih si hna seh ti a kan duhmi hi amah chungah a tla kan si ding a kan duh ve. Sihmanhsehlaw Laimi tampi kan i zuammi cu kanmah chungah Pathian um khawhnak hnga ding caah a chiat tiah aa petmi, a ṭangmi, a kawlmi lawngte kan si ko. Pathian hi a ngaingai ti ahcun amah chungah kan nun ding kha a si. A chungah kan nunnak a um i cu chungah cun a tlau i nunning phun kha a tlau i nunning kha aa thawk ding a si tikah cu ni can a sung kan nunnak cu a si. Hika hmun ah hin Bawi Jesuh Khrih vailam an tah tik zongah siseh, pastor te nih chim nan lungpian ding in kan thiam lonak tampi um lai ti ka zumh. San kan tlaih lonak le kan palhnak le kan tlamtlin lonak nih Pathian dawtnak a phennak caan tampi um lai ti ka ruah. Bawi Jesuh Khrih vailam cung i an tah lio caan ah zoh aa dawh lo ngaingai. Mi nih an nek i nihsawh capo men ah an rak ser ve ko. Zoh aa dawh lo tuk. Sihmanhsehlaw zoh aa dawh lo tukmi le mi nih an rak neknak le an rak tei khawhnak ah khan Pathian fa a ṭhawnnak kha a dih lo. Pathian a sinak kha a dihter lo, a ṭhawnnak kha a tang ṭhiamṭhiam tu tikah hun chim. Cun in caan ah hika hmun kan rak chuah tik zongah nan nunnak kan nunnak chungah a tlamtling lomi thil tampi hna chung zongah hin Pathian dawtnak hi caan tampi ah thei khawh loin a kan phet tawn ko nain Pathian dawtnak ṭhawnnak hmun hi a dih lo ti kan caan ah kan chim duh. Isaiah chungah kan hmuhmi cu a inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tuknak rual in damnak kan hmu tiah a ti. A hme paruknak ah hitin a ti, kannih cu kan dihlak in a tlaumi tuu bantukin tuu bantuk kan si. Kan duhnak cio paoh ah khan kan rak kal. Cucaah dantatnak cu Bawipa nih amah cung tu ah khan a tlunter i cu dantatnak cu kanmah tu nih kan rak it awk a rak simi kan rak si. Nizan ah nangmah le keimah hi a tlaumi tuu bantukin kan duhnak cio paoh ah a kalmi kan rak si taktak ko. Kan duhning paoh in a kalmi kan si. Kan duhnak cungah hin Pathian duhnak tling te seh ti aa zuammi lawngte kan rak si. Sihmanhsehlaw a tlaumi tuu kan rak si lio caan zongah cun cu ti bantukin kanmah tein a kir kho ti lomi kan rak si caah Pathian nih dantatnak a Fapa Jesuh Khrih cu a khin i ning caan ah hin kan ca a thihnak cu a si. Fahnak a in hnu ah lunglawmhnak a hmuh ṭhan lai. Vailamtah tung hi zoh u law, vailamtah hi Judah mi phun hna siseh, Rom hna nih dantatnak lakah a fak bik ah an rak chiahmi dantatnak a si. Atu hi Rom chan siseh law, vailamtah kong ka chim si ahcun ningzah ngawtnak a si hnga. Khrihfa nih vailamtahnak hi kan ca i zungzal nunnak kan va hmuh khawhnak ah kan hmelchunhnak ah a va thlengtu cu Bawi Jesuh Khrih aa tel cang ti a si. Jesuh Khrih rak i tel hlah sehlaw vailamtahnak hi sullam ngei lo a si ṭhiamṭhiam ko hnga. Jerusalem khin cun a rat lio ah a chimmi bia kha Kusuki Kuyama nih a chim tiah a timi. Ninchan i Khrihfa mi hna kan piahtana cu Khrih aa tel lomi vailamtah. Vailamtah aa tel lomi zumtu na si tiah a ti. Ninchan cun misual mi hna pahnih an tahnak vailamtah zong kha um ve ko. Sihmanhsehlaw nunnak a thlengtu cu dah um ti cun Jesuh Khrih aa telmi vailamtah a si. Vailamtahnak timi hi temhinnak, tuarinnak, intuarnak aa telmi hmun a si. Fahnak a in hnu ah lunglawmhnak a hmu ṭhan lai tiah Cathiang nih ka inmi cu pakpalawng a si lo ti kha a hngalh lai. Amah cu a dingmi ka ser a si. Mi tampi nih an in dingmi dantatnak cu lai i annih cu zumh awk tlak a si dingah zumh awk tlak a simi ka mi ah ka ser hna lai. Cun caan ah hin hika hmun ah hin kan rak chuah cio i Pathian bia i ngai kan rak chuah bantukin kan nunnak cio ah check ding a sawm kan duhmi hna cu kan nunnak chungah hin Jesuh Khrih aa telmi nunnak kan si tik lawngah hin kan nunnak chungah hin damnak, hnangamnak, lunglawmhnak timi hi vawlei cungah hmuh khawh a si ti kan chim. Harnak teminnak kan tuar lai lo ti hi Khrihfami kan zumhnak a si bal lo. Bawi Jesuh Khrih hi thihnak tuar loin Pathian nih khamnak hi minung caah a rak ser khawh ko hnga tiah ka ruah. A ṭhawngmi zeizong vialte tuah khawh cu Pathian a si. Jesuh Khrih vailam cungah thi dawh tein a kan khamh khawh ko lai ti ka ruah. Zan ah um sel kan i pum i pukung nih siapa thihnak hla kan sa hna lai tiah a ti. Vui nih an ol i ka zum lo i pukung thihnak cu ma kan sak tak ko lai ka ti. A si lo, a thihnak ka ti a ti ko, a ṭha ka ti. A chim duhmi cu Bawi Jesuh Khrih a thihnak hla kha kan sa hna lai ti kha a si. Thihnak hla ti kan cu hodah thi hnga ti bawng kha ka ruat i ka thinphang ngai cu. Ita ka chim duh ti ahcun vailam cung i thihnak timi hi le thihnak timi hi Jesuh Khrih a thihnak aa tel lo ahcun nunnak a sullam ngei lo a sinak a chim. Cutin cang ah hin aho cio paoh hi kan thi hna lai. Kan hnulei zerhte ah Egypt ram i Coptic Khrihfabu pakhat ah an i pumh lio ah terrorist an ra bom an thi. Minung tampi an thi. Nin kan lut lai ah sia ceu tuk ka security ka si tiah ti sin hin cun in ralrin deuh hau tiah ka ti zeicah terrorist na ra sual hna selaw ṭha tein na tuah hau kha tiah ka ti. Pumrua ṭha ṭha lawng tiah kan thi a koi lem lo tiah. Ka chim duhmi a si ti cun Egypt ram nih Coptic Khrihfabu an i pumhnak ah khan bom puah lo dingin Pathian nih a khamh khawh ko men hna lai. Sihmanhsehlaw Khrihfami kan zumhnak le kan nunnak chungah hin temhinnak, tuarinnak timi vailamtah timi a um zungzal i lak awk a ṭha lomi a si tikah Bawi Jesuh Khrih a intuarnak zong a kan cawnpiakmi a si tikah chim duhnak cu a si. Cun in caan ah kan innak, kan tuarnak, Pathian kan zumhnak timi hi nihin ni caan ah Pathian he zeitindah kan i ton timi tiang lawng si loin cu kan i tonmi a pin lei in hi vailamtahnak a pin lei ah a va i pemi nunnak in a zulh bantukin cu chungah cun a kal ding kan si ti kha nihin caan ah hin chim le ka duhmi cu si. Cu Bawi Jesuh Khrih Pathian Fapa Vailam cungah a thihnak nih zeidah a chuahpi hnga ti chan ah ka ruat ngaingai. Pakhatnak ah Bawi Jesuh Khrih thihnak nih a chuahpimi cu nangmah le keimah hi kanmah ca lawngah nung ti loin amah ca kan nunnak hnga ding ca kan nunnak a thihnak cu a si tikah Caan in nangmah ca lawngah a nung ding na si ti lo ti kha Pathian bia nih kan nunnak kan hruaimi a si kha song a chim. Kanmah thawngin mi vialte nih Pathian he hawikom sinak an ngeihnak hnga ding caah ṭuanvo nganpi ngeimi kan si kha vun don ṭhan ka duh. Kan ing hnga dingmi dantatnak kan ai ah Jesuh Khrih kha a thih cang caah Kannih cu sualphawtnak cazin chungah kan min khumh a si ti lo. Bawi Jesuh Khrih chungah nan nunnak a si ahcun cuka chungah cun nunnak sining thar, nunnak thar aa thawk tikah ka nunnak chim cu si. Bawi Jesuh Khrih thihnak nih keimah timi a hloh ding nunning kha Bawi Jesuh Khrih nunnak sining chungah kan hmuhmi cu a si. Philippi ngan pahnih chungah kan hmuhmi cu amah lungtho te in cu vialte cu a hlawt i sel sinak tu kha aa lak tiah. Minung bantuk ah a cang i minung min a lang tiah. Mi toi ah bo in nawlngaihnak lam kha thih tiangin a suk vailam cung thihnak kha tiah ti. Bawi Jesuh Khrih Pathian pa asinain hramhram in Pathian si kha aa tim lo. Toidornak lam in a kal i vailam cungah a thimi a si. Cu thawng in cun mi vialte nih Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah an ti lai tiah Baibal ca nih a timi cu a si. Nican nangmah le keimah zong hi Pathian a thihnak thawngin keimah timi nun a lo ding a si cang ti khan can a thi a si. Sia William te chung bik nih a rat lio a chimmi kha cross timi cu I cross out life. Cross timi nih keimah timi hi cross a tuai a thah ding a si tiah keimah timi kha a thi. Keimah timi kha Bawi Jesuh Khrih chungah aa khum in a thi i Jesuh Khrih nunnak a thawk ding kha ni caan ah hin Bawi Jesuh Khrih nih a kan serpiakmi nunnak cu si ti si. Bawi Jesuh Khrih nih khamnak hi vawlei cungah Pathian dawtnak thawngṭha bia aupi ti kan Bawi kan hmuh bantukin Bawi Jesuh Khrih vailam cung i a thihnak le a tuarinnak kha kan zate nih kan rel dih bantukin Pathian nih a rak duhmi, a rak timmi, amah nih si ko seh tiah a hna rak tlakpimi a rak si ko tikah kan duhmi cu a si. Zei ruangah ti cun kanmah nih hin Bawi Jesuh Khrih a thihnak thawngin amah he ngaihthiamnak kan hmuh khawhnak hnga ding caah remnak lam a sernak cu a si ti kha kan hmuhmi cu a si. A inmi dantatnak in luatnak kan hmu i an tukmi bual in an tuknak bual in damnak kan hmu tiah Isaiah nih a chimmi cu a si. Cuticun Bawi Jesuh Khrih nih vailam cungah an ta tikah ka zate nih kan hman ti bantukin a kehlei le orhlei ah misual kan ta. Cu lio ah minung tampi nih an timi cu Bawi Jesuh Khrih ta Pathian fa na si a si ahcun nangmah le nangmah kha i khamh tiah an ti. Pathian fa taktak na si ahcun i khamh tuah tiah an ti. Ka bangchan kan chim bantukin thau awkah kal timi tuufa bantukin le a mul ne awkah kan hruaimi tuu bantukin aw au lo tein a um. An sualnak, an palnak kha pakhat hmanh a leh hna lo. Ka pa, zei kan tuah ti an hngal lo, an sual ngaithiam hna, tiah Pathian sinah thla a cam. Bible fimthiam mi hna nih an timi cu Bawi Jesuh Khrih nih hi ka khat te thla camnak thawngin hin Israel mi hna kha kum 40 chung Pathian nih caan a pek hna. Jerusalem an biakinn pi le an khuapi hrawh le ral a tonnak ding caah khan kum 40 chung kha Pathian nih caan a pekmi hna an si. Cu chungah cun Pathian kha an hngathan khawhnak hnga ding caah lam a sialpiak an ko hna ee ti kha Bible fimthiam mi hna nih an ti. Zeidah ka chim duh ti ahcun Pathian nih an sual ngaithiam hna zei kan tuah ti an hngal lo tiah timi kan nih ca zong caan ṭha a kan pek ve ko ti ka chim. Vailam i an tami misual pahnih hna zong kha Bawi Jesuh Khrih an ton ve ve ko. Pakhat tu nih cun zapi nih an nek i capo nih soi ah an sai bantuk in khan Bawi Jesuh Khrih ah Pathian pa na si cun i khamh law kan khamh ve tuah ngen tiah a ti. Sihmanhsehlaw pakhat tu nih cun nang le kei cu kan sual ruangah kan tuar dingmi dantatnak kan hmu dingmi hi si lo, sihmanhsehlaw sualnak a ngeimi si lo. Paradis na phak tikah rak ka philh hlah tiah a ti. A nunnak chungah Bawi Jesuh Khrih kha a donghnak bikmi nunnak caan a phak lio caan zongah Jesuh Khrih kha a Bawipa rak ka philh hlah timi nunnak nih hin nunnak sining thar chungah a phakter i Jesuh Khrih nih a lehmi cu hitin a ti. Nihin ah Paradis ah keimah sinah na um lai. Nihin ah Paradis ah keimah sinah na um lai tiah a ti. Hi misual pa hi zoh u law amah nih a tuahmi pakhat a um lo. Pathian nih a velngeihnak amah misual pa tuahnak pakhat hmanh i tel loin nihin ah keimah sinah na um lai a ti cu vel a ngeih caah a si. Cutin ni caan ah hin Pathian nih a kan khamnak thawngṭha bia timi kanmah kong a si. Amah kong a si. Kanmah thihnak kong nih si loin amah a thihnak kong nih kan nunnak a thlennak tu a si. Cun hi misual pa zong nih zungzal nunnak sining chungah Paradis ah Jesuh Khrih he a um ṭimi sinak cu Pathian velngeihnak nunnak a conak kong an si kha Baibal ca a kan cawnpiakmi cu a si. Bawi Jesuh Khrih nih vailam cung i thih lai ah bia kaa sak a si. Pakhatnak ah ka nu ka ka khan na fa um kha ka ka khan na nu a um kha tiah a sung lai hna. Pahnihnak ka thi a hal ti. Pathumnak aa lim cang tiah ti. Palinak Eli Eli lama sabachthani ka Pathian ka Pathian zeicah na ka hlawt tiah ti. Panganak ka pa na kut chungah ka thlarau a chia. Paruknak ka pa ngaithiam hlah. An tuahmi hi zei a si ti awk an hngal lo. Pasarihnak ah nihin ah paradis ah keimah sinah na um lai tiah bia kaa sarih a chim. A chimmi a zapi te hi a nunnak si ding chungah sullam ngeimi lawng te si ko ti kha kan chim. Pakhat hnu pakhat in tampi ka chim ti lai lo i a zultu kha hika ah khan na nu a um kha hika ka ah khan na fa a um kha tiah a donghnak bik ah a zultu le a zultu ti a cang hna. Tiah a chim duh te cun Bawi Jesuh Khrih a thihnak a nunnak chungah Bawi Jesuh Khrih a tongmi hna nunnak sining chungah Bawi Jesuh Khrih nih kan tuah hnga dingmi a kan cahmi cu kan nu le kan pa kan nu kan nau simi hna kha zohkhenh le dawt khawhnak hnga ding caah Bawi Jesuh nih a donghnak zong a kan cah khawh ti kha a chim cu a si. Zei ruangah ti cun Laimi tampi hi Pathian dawtnak kan hngal kan ti. Pathian dawtnak kan hngal hnu ah innchung khar ah biaruah awk ṭha lo le chawnh awk ṭha lo in nu le pa tiang rawl ei ti kho lomi zumtu kan um i cucu Bawi Jesuh Khrih a kan tuahpiakmi vailamtahnak cung i a kan cahpiakmi nunning he cun aa ralkah ngai lo ka ruah. Ka pa, na kut chungah ka thlarau ka chia tiah a ti. Luka chungah kan hmuh zungzalmi cu Pathian hi Pathian Fapa Jesuh Khrih hi thil zeitluk vialte a tuah lai paoh ah hin thlacamnak amah Pathian he pehtlaihnak chungah a nung zungzalmi si tikah kan hmuh khawhmi cu a si. Zultu a auh hna lai zongah thla a cam. A dang nih pakhat pakhat a tuah lai paoh ah thla a cam i a donghnak bik i ralkap le tlangbawi hna nih an rat hnawh i an tlaih lai tiang zongah Gethsemane dum chungah a tuah tawn bantukin a khuk aa bil i Pathian sinah thla a cam. Ka pa a si khawh si ahcun hi fa hi rak ka ṭhial piak ko tiah lungfak ngaingai in lunghno ngaingai in thla a cam i a thi tiang hmanh kha a thlen hmanh kha thi bantukin a tla tiah Baibal nih a kan chim. Kan hmuh khawhmi cu a si cun Bawi Jesuh Khrih a nunnak chungah hin Pathian he pehtlaihnak amah Pathian sinah thlacamnak le amah Pathian he pehtlaihnak kha a nunnak ah a hramthawk in a dongh tiang a ngeimi Pathian fa sinak kha kan hmuh khawhmi cu a si. Pathian ka chim duh tiah cun harnak fakpi a in lio ah teminnak fakpi a in lio caan zongah a nunnak kha amah Pathian kut chungah a chiami Pathian Fapa a sinak kha kan hmuh khawh. Cun caan ah hin minung tampi hna nih harnak teminnak kan tuar tikah Pathian kha kaltak i tim cucu Baibal nih a kan cawnpiakmi nun a si lo. Cu chung zongah cun harnak teminnak chung zongah Pathian chungah Pathian he aa pehtlaimi nunnak sining chungah a nung ding kan sinak kha caan ah kan hmuh khawhmi a si. Baibal ca chungah kan hmuhmi cu Arabic holh in Eli Eli lama sabachthani tiah timi hi a sullam cu ka Pathian, ka Pathian zeicah na ka hlawt ti hi a si. Sihmanhsehlaw Laitlang ah capo in chim tawnmi cu Laitlang Sabbath pawl nih Eli Eli lama sabachthani timi cu Elo Elo Laimi ca Sabbath ni tiah Bawi Jesuh Khrih nih a ti caah Sabbath ti a hmaan tuk tiah an ti. Cucu a si lai ti ka zum lo maw? Cucu capo an chimmi tu a si lai. Ka chim duh tiah cun Bawi Jesuh Khrih hi a Pathian nih a hlawt caan ni caan a si. Zei ruangah tiah cun Pathian fa si pehtlai tein a um zungzalmi an si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a rak hlawtnak caan a rak phan ve. Pathian nih a rak kaltak. Zei ruangah tiah cun nangmah le keimah sualnak kha kan caah a tuar i cu tikah cun Pathian nih a kaltaknak kha a si tikah Bawipa kan hmuhmi cu a si. Tuni caan chungah hin kan nunnak chungah hin kan tonmi thil zeizong vialte ah Pathian a thihnak thawngin nangmah le keimah hi zungzal nunnak khamnak ding caah a kal ding kan sinak kong kha Bawipa nih a kan cawnpiakmi cu a si. Hika hmun ah kan rak chuah tikah nihin caan ah Bawi Jesuh Khrih a thihnak hi Good Friday tiah ti a si. Zei ruangah a ṭhami ningani tiah ti a si si ahcun Bawi Jesuh Khrih kha nangmah le keimah nih zungzal nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah kanmah aipa a thi caah a si. Cucun ni caan ah hin nangmah le keimah hi a thi ding kan si ti lo. Thihnak in a tho ṭhan i zungzal nunnak kan neih khawhnak hnga ding caah le Pathian he kan i rem khawhnak hnga ding caah Bawi Jesuh Khrih kan ca i a thi cang caah zungzal nunnak chungah a kal ding kan si ti kha ni caan ah hin chim le sawm mi a si. Kan zate caah Pathian nih thluachuahnak kan pek ko seh.